Apre enn video ki ti fer aktialite dernieman, kot pli gran detournman ki ena dan Lil Moris, pli gran eskro lor nom Allah dan Lil Moris, li ti fer enn video kot li ti sit enn sertenn Bhai Parvez. Or ki Bhai Parvez, se enn dimoun ki pa ti kouma li detournman, e pa finn fer bann kanpagn pou fer bann dimoun al fer bann ak ki finn gagn bann blam, kot nou kapav dir nou, lor later, nou kapav dir ti enn bon dimoun. Azordi, ziska dimoun la fini mor, kouma kan ou pou ale, bann la finn ekrir laba repoz anpe, ziska a ki pwin li pa pe les sa dimoun la repoz anpe. E dayer, mwa, mo stratezi, mo travay, se pas lemesaz klerman. Pas lemesaz klerman, fer din Allah prevalwar lor later, straight. Pa reponn a bann kritik, pa reponn a bann insilt, tousa. Travay la, se fer ideolozi Allah, ideolozi Bondie prevalwar lor later, straight, direkteman. Me la, kifer nou bizin averti bann dimoun kont enn danze? Enn danze, kan ou pou get sa video la, mwa mo ti get premie kou, mo ti get enn bout klip, sa bout kot li pe koze la. Letan mo finn al rod video la lor Facebook, video la pe koz konsernan Larabi Saoudit. Sa dimoun la, li, depi so sek apel Al Egare Wal Foste. So sek apel Al Egare Wal Foste. Kifer mo dir Al Egare Wal Foste, mo pa dir zot nom. E, anfin, ki zot pa pou kapav, zot idantifie zot mem. Wi. Se bann Al Egare Wal Foste, enn group ki apel Salafi, FILLE. Sa, si zot pa pou kapav pourswiv mwa, enn, deziem, zot merite pou atribie sa tit la avek zot. Mo pou vinn prouv zot dan sa video la, a ki pwin bann la se bann ipokrit. Premierman, nou vinn lor sa pli gran detournman la, premie orater la. Deziem la, mo pa'nn ekoute. Deziem la, mo pa'nn ekoute, mo pa konn li mem, me premie la, mo konn li bien. Pli gran detournman ki ena dan later Moris, pli gran eskro lor nom Allah ki ena, ki li finn akimil milion de milion pou li vinn dir ou seki li pe dir zordi, li kontan Larabi, ensi de swit. Poz li lakestion, premie kestion mo pe poz li, eski li kapav vinn rann piblik, pran depi koumansman ziska finision, konbien milion li finn gagn lapey lor nom eskro ki li finn fer lor nom Allah, met dimoun dan sek, dan legarman? Definitivman, kan li pe gagn sa bann milion la, li pou bizin koz par rapor a so milion ki li gagne, li pou kontign met dimoun dan sek. E mo pe demann tou so bann swiver, tou bann ki rant dan sa piez bann Salafi la pou pran enn tigit pasians. Mo bizin pas lemesaz dan sa level la, dan sa ton la, pou ki zot kapav pran konsians, pou zot kapav liber zot mem depi sa sek danzere, sa sek ki apel Salafi, FILLE. Donk, poz li kestion, konbien berlinn li ena, konbien aset li ena, li finn akimile eskro lor nom Allah, e limem, eski li kapav pran langazman? Si li finn fer eskro lor nom Allah e li finn met dimoun dan enn sek ki dan legarman, ki li trouv so plas dan dife lanfer, mo redir li. Sa pli gran detournman lor nom Allah, pli gran eskro lor nom Allah, li kapav pran langazman. Li dir, tou sa eskro ki li finn fer, li finn kouyonn dimoun, li finn pran kas lor nom Allah, si zame li finn arive, li finn met dimoun dan enn sek ki dan legarman, ki li trouv so plas dan dife lanfer. Ok. Aster nou vinn lor enn size konsernan lipokrizi de bann Salafi konsernan size bidrat. Bidrat, lemo bidrat ve dir inovasion. Ena enn hadis ki bann la servi, zot dir, "Kullu bidrat dalala, kullu dalala fil nar." Bann la pou lir li avek tajwid, mwa mo lir li avek tartil, se pou sa ki mo kalkale inpe pou mo kapav lir li. Parski mo lir avek tartil. Kullu bidratin dalala. Tou bann bidrat dan legarman, kullu dalala fil nar. Tou bann legarman dan dife lanfer. E dan video la, ou trouve sa pli gran eskro lor nom Allah la, de sek Al Egare Wal Foste, li pe rod dir ou kouma ki Sunna Jamaat pou al dan lanfer, Tabligh Jamaat pou al dan lanfer, Tawhid pou al dan lanfer, zis lekip Al Egare Wal Foste, bann ki priye sa gran eskro la ki pou al dan paradi. E mo pou fer enn sek, mo pou kler zot mil an problem ki zot finn gagn konsernan sek, mo pou vinn expoz sa kler, zizman, houkoum Allah, seki Allah pe dir dan Koran, revelasion, e al-hikma, lasazes, e zot tou, zot pou gagn, zot leker pou trankil, zot pou al trouve ki vremem Allah, so greatness, so sazes, so laverite, so mirak. Mo pou amenn so mirak devan zot, e zot pou trouve, mo pou rezoud sa problem, dilema de bann sek, kot mo pou prouve ankor ki bann la, sa bann Al Egare Wal Foste la, ofet se pa Allah ki zot priye. Zot priye enn Zoroastrian ki apel Bukhari. Zot dan Ouzbekistan, li ti enn Zoroastrian, enn Zoroaster. Se li ki zot priye. Parski kouma se fetil li, zot kapav pran enn so parol ki li finn ekrir, met dan liv, zot rezet 10 verse, 10 parol Allah. Si zot pe kapav pran 10 parol Allah ki trouv dan Koran, zot kone Koran parol Allah, enn parol ki Bukhari finn ekrir. Zot zet 10 parol Allah, be kisannla ki zot pe priye la? Allah oubien Bukhari? Mo pou vinn prouv zot ki sa sek Al Egare Wal Foste de sek Salafi, FILLE, se bann ki priye Bukhari. Nou vinn lor size bidrat. Savedir, ou bidrat, tou kitsoz bidrat, tou inovasion. Donk, si enn Sunna Jamaat inn pran enn tasbih, li pe dir Allah, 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 pou li pa bizin konte, li kone li ariv ziska 100 pies. Kan li fini, li fer koumsa, zot dir sa bidrat. Donk, dimoun la inn fer sa, li pou al dan lanfer, akoz li inn pran enn tasbih, sa tasbih la, se enn inovasion. Se enn inovasion ki li pe dir Allah, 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 kan li fini fer koumsa. Donk sa, akoz sa aksion la, li pou al dan dife lanfer, akoz li fer aksion la. Aster, ou trouve la fek dernieman, e ziska dimoun finn, enn lot komik ankor, inn al ekrir lor bann lakaz dimoun, ki bann zenes mizilman pou vinn pli ba ki zanimo dan Plaine Verte. Oh, se pa zenes mizilman ki pou bizin vinn pli ba ki zanimo. Se zot bann sef relizie, parski se bann la ki finn indwir lakominote net an erer. Se zot bann sef relizie ki finn indwir tousala an erer. Azordi, pran enn bef, pran plizier bef, met lor enn kamion, eski se pa enn inovasion sa? Prouv mwa ki met enn bef, met plizier bef lor enn kamion, se pa enn inovasion. Eski Leprofet Mohammad ti pran, oubien Profet Abraham ti pran bef, enn bef ou plizier bef, ti met lor kamion, ti met 10 dimoun, 20 dimoun asiz lao, 20 motosiklet par deryer, fer tapaz, deranz dimoun? Profet Mohammad inn dir fer sa oubien inn donn permision? Si li pa'nn dir fer sa, li pa'nn donn permision, li enn inovasion, li enn bidrat dan dife lanfer. E azordi, mo remersie Allah, tou bann zanimo ki mo pou resi sap zot lavi lane prosenn, tou sa bann zanimo la, kan zot pou kontign fer eloz Allah dan zot fason, ki mo gagn sa benediksion la. Mo redir li, tou bann zanimo ki mo pe fer zefor pou sap zot lavi, enn foste, enn bidrat, enn inovasion ki zot pe fer lor nom Allah, lor nom Profet Abraham, lor nom Profet Mohammad, tou sa bann zanimo ki mo pou sap zot lavi la, ki pou kontign glorifie Allah, fer so eloz, mo gagn benediksion pou tou sa bann la. E ki tou bann zanimo ki zot fer kriyote, zot touye, zot masakre, zot fer gaspiyaz, tou bann laviann ki zete, ki zot fer enn inovasion lor nom Allah, tousala repoz lor zot bann sef relizie ki pe pran boukou kas, 15 000, 20 000, 25 000, 30 000, 40 000, 50 000 par mwa, pou vinn donn zot foste, pou vinn donn zot legarman, pou vinn met zot dan sek, pou amenn zot dan gran legarman, pou met zot dan laenn, met zot dan divizion, met zot dan siperstision, met zot dan konfizion, met zot dan, zot mem zot pa kone dan ki pozision zot ete azordi. Mo redir li, si zot bann sef relizie, bann la, tou sa bann zanimo ki zot pou masakre, tortire la, enn foste, enn inovasion lor nom Allah, tou sa bann gaspiyaz la, tousala, lor konsekans, li pou res lor konsians, lor tou sa bann sef relizie ki pe pran kas la. Tou bann sef relizie ki pe pran kas la, ki zot gagn kalamite isi lor later e ki dan lodela osi atrap zot. Bon, mo rezim sesi, bann la dir ou kouma bann sek Salafi de Al Egare Wal Foste, pou bann Al Egare Wal Foste, zis zot ki pou al dan paradi. Sa bann la mem ki toultan finn dir kouma bann ki fer pou zot namaz, fer namaz dan lakaz, bizin bril zot lakaz, zot amenn touzour dan Bukhari parey. Me selman, konfinnman, zot vini ouvertman, ouvertman zot vinn exprim zot mediokrite, ouvertman zot exprim zot lignorans, zot degre de lignorans, zot lipokrizi anver lakominote. Zot dir, bizin fer masjid, fer moske. Wi, gouvernman pas enn komannman, enn lord, finn dir, fer moske pou enn sertenn rezon. Me eski li gagn drwa vini ouvertman? E ou trouv li pe pas enn bann kalite lalwa, e tou sa bann lalwa ki li pe vinn pase la, si arive li pe koz, li koz plis ki trwa manti lor nom Allah, li prepar so plas dan dife lanfer. E li osi, li kapav vinn dir konbien lape, konbien milion li finn akimile lor nom Allah. Vinn deklar zot aset. Mwa, mo dir zot tou, mwa. Tou bann ki pe koz konsernan nom Allah, vinn dir konbien, depi kan zot koumans gagn kas lor nom Allah, konbien zot gagne, tan, tel plas zot fer, zot gagn tan mil par mwa, tan mil par mwa, tan mil par mwa. Tan, konbien biznes zot finn, konbien kas zot finn akimile lor nom Allah, konbien aset zot ena, konbien berlin zot ena, zot finn akimile lor nom Allah. Donk la, seki mo finn dir, kouma zot kapav dir ki kan bann Sunnat Jamaat oubien ninport ki sek, kan pe dir Allah, pe pran nom Allah, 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 pe fer sa, zot pe dir sa bidrat pou al dan dife lanfer, me selman, zot pe met plizier zanimo lor enn bef, zot pe ale, zot pe dir sa, se pa enn inovasion. Sa apel sa pli gran ipokrizi de bann sek Al Egare ou Al Foste, le pli gran detournman ki ena dan Lil Moris, de sa sek ki apel Salafi la, FILLE, ki mo pe bizin vinn, mo pe ed bann zenes pou zot sorti dan sa bann fleo la. Pran le mesaz kouma li dwa et, e mwa, mo travay, se pas enn mesaz klerman, e pli prosennman, mo pou vinn explik zot dilema de bann sek. Ki sek ki vremem ki lor laverite, mo pou vinn explik zot sa, e zot pou trouve Allah finn kouvri. Mo remersie zot depi dan mo fon mo leker, lape lor zot tou.